خودро дар ин ҷаҳон ки ҳатто сояи шумо ҳамдами ҳамешагии шумо нест ба дарёи хаёлот накашед. мо ҳама мусофирони хиёбонҳои беадолати ҷаҳонем ки шинохти фосилаҳо миёни дуруғу ҳақиқат, миёни хиёнату садоқат, миёни рӯшаниву зулмат садои рӯҳ ва хокистари ҳастии мост. دیوارهای بلند، سیمخورهای فولادی تقدیر، روزگار بینصیب مانده از ترحم و شادیهای حیات قسمت سنگینی از سرنوشت بینوایان و بیچارگان جهان است. این گلهای حقیر هرگز به کسی نصیب نکردند.